Hermano, buenas tardes, jallallakipanay, jumankiw arumt'asiñäni, akax hermano Silvestre Espejo, kamisaki, jisa provincia José Manuel Pando tuqit purt'aniway, kamisaki, hermano Silvestre. Bueno, naya arunt'asiri jutawayta aka Radio San Gabriel, hermana Carla. Jichhüru wali llaki urunqtan, hermana Carla. No sé, domingoru kunapin paschini. Aka jilata Arce Catacora, nayas apoyawayta, votox churawayta, jichhax traiciont'awistu, presidente, jani jilat sañjamäxisa. Ukhamaw. Ukat jichhax convoct'aski, domingotaki, pacto de unidad, ka Vintillar siw, ukat. Hermano Evo jutaski, marchamp, a ver, 7 días, ¿acaso es poco? Jupanaka kayuk aka jak'ar sarapxan, atajir, bloquear, convulsión luririw sarapxan, uka funcionarios públicos, ukanakawa, janiw jiwas clase jaqix mayt'askit ukar, uka trabajit laykuwa, qullqi layku ukar bloquear sarapxan, puro funcionarios, dirigentes, está ahí de la Cor, Marcelo Mayta, Rodolfo Mancilla, ukanakaw ukar sarapxani, ukanaka de arroz está más de 100. Kunarus jurxañan, harina igual, 300, fideo. Janipini vida utjasmakit, no sé, kunarpin purxinam, hermana Carla. Aka marchas, uka wali llaki, hermana Carla. Aka marchas y bloqueos ukanakampix juk'ampi irxattawayxix yaqhayanakax, jani purt'aniñ purxapxitix yaqhipachanakax uka productos ukanaksa pachpa kawkhatix apanipki uka tuqinakatsa. Jichha kamsis gobernantenakaxa, por el bloqueo ha subido, uka k'ari aruwa, jani por el bloqueo subi, suwitpinixan, karupinixan, kunasa Evoru ukimtapxi. Evompi ukimtapxi, Evompi sartapxi, ukhama gobernante. Si no hay Evo, parece que no hay vida para ellos. Ukhama ama jichha, yaqha colerarki alcaldesaxa, partido del MAS, Evo Morales, uka partidopat mantaway, era diputada. Eva Copa, la actual alcaldesa. Wali mal agradecido, jichhax contra el Evo parlix, gracias al Evo se ha ganado plata, pues, en Cámara de Diputados, la hermana Eva. Jichhasti contradice, no queremos ver, no vamos a dejar pasar por el Alto. Eva Copat dueñopach aka Alto markata ukna jisktasta. Jani jupax dueñokiti, libre es la marcha, marcha pacífica, jani jupanakax bloqueapkis, pacíficamente jutantasip, tienen derecho de entrar hasta San Francisco, hasta la ciudad, son bolivianos, hermana Carla. Ukhamaw. Ukaw wali colerañjam, hermana Carla. Llakisiñjamaw, hermano Silvestre, yaqhipachanakax ukhamat jan walt'äwinaka utji, ukat jiwaskam katuntayat, ukanakaw jan askïkarakit, khitinakatix hermanos, hermanas, thaks'antirinakas jist'antat uñjasiwayap justicia taypita, hermano. Justiciax q'ala pudricha ñusantatawa. Justiciax utjixa khititi qullqinik ukaki, ukataki justiciat. Jiwas pobretakixa, kuna mä garraps lunthata ya a la cárcel. Ukat jach'a lunthatnakasti, qullqimpiki fácil mistsuwap, jani 8 horas arrestonkiti. Ukhama justiciax q'ala pudritaw, hermana Carla. Jichhax chhijllasiñäni hasta fiscal general de Estado juparuraki, jichha chhijllasiñäni, hermano. Ni uñt'atas utjkarakitix. Jupanakay uk yasta ilijapachay, uñch'ukapachay, ukat jupan servidumbre parkini, uka fiscal generalax. Gobiernox taqiniruy mayt'asipxi, jupay qullqi ofrece, uka chitakunakay qullqi layku apoyapxi, marcharu, ukaw pasi, hermana Carla, ukaw wali coleraña. Walik, hermano Silvestre, purt'aniwaytax ukhamat arus ist'atapan sañän, jall ukhamata, jallallt'atata, walikpin purt'aniwayta, akxarunakan purt'asinkakitaw, hermano. Ya, gracias, hermana Carla, mayan past'anirki, hermano. Waliki, muchas gracias, hermano Silvestre.